Alor, bonjour Eddy, koman i lé ? Sa va ? Kosa sa fé la ? Kosa sa fé la ? Sa i fé in ti bol ranvèrsé. Sa fé in bol ranvèrsé, voilà, préparasion, lé fine komans, lé fine komans mèt lé zèf a kuir. Tout zafèr lé pré la. Hein ? Tout zafèr lé pré la, hein ? Nana son bann, na dé zèf la, na tout sa i atann, hein. Apré, nana sosis shinoi. Apré, laba, nana, kosa nana, nana brèd. Shanpignon. Nana zoignon, shanpignon, brèd. Apré, laba, donk, sa, la. Hein ? Légim. Légim, néna dé légim ki sont la, hein. Apré, nou va mont azot in par in. Lé bol sont pré. La, li atann fé lé zèf, atann fé frir lé zèf. Ali sora koman alé dan le bol, li, an dernié. O fon du bol, o fon du bol. Promié. Ouais. An promié o fon du bol. Ah, ou mèt laba, non. Alé, li komans fé son promié bol ranvèrsé. Ah, li komans fé dé, oh. Sa, sé sa. Nou na la pasians, alor. Hein ? Nou na la pasians pou manzé, ouais. Hein ? Trafik in pé. Trafik in pé. Parèy. Dakor. Pou konbien pèrsone sa fé, la ? Uit. Uit pèrsone. Sa nou fé fri son zèf. Pa son zèf ali, hein, pa li tienn, hein. Zèf de la poul. Zoli, non ? Na lontan ou la kuizine, ou ? Hein ? Aparaman, ou la vi restoran lontan, non ? Ah, na lontan, lontan. La, i romont. Dakor. Bol ranvèrsé la plas. Kanal Austral osi dan la plas. De plas. Son fé, lé zoli. I inproviz. I inproviz. Son bann zépis la, voilà, bien ékipé, hein. Ti kuizine bien ékipé, hein. La, ou prépar tout lé zèf o fon, la. Domaz, mi pa gingn mont azot koman lété pré koup le sosis shinoi. Kanal Austral lé dan la plas, ou koné. Gard lé zafèr. Li na son zafèr Kanal Austral, li. Ah. Hein. Ils sont pas là-bas, mais le cœur est là, hein. Ou koné laba, sé Kanal Austral. Ouais. Bon, alor, ranvèrsé de Eddy. Non, ouais, Eddy. Monsieur Eddy Waro. Ou vé monté ? Marie, nou vé pa ? Non. Banna i èm pa kan mi vien, i fé koman ? Ben, banna i èm pa kan mi kogn in kuiyèr, kan mi kogn in kuiyèr. Mé par kont, kan i kogn pa, sé le rézilta i kont. Voilà. É an atandan ke banna i fé la, an atandan ke Eddy i prépar son zafèr, kan sa va anvoy in not zafèr domin, apré domin. Kan sa komans mèt sa, sa fé la. Sa fé légim. Hein ? La viann, lé légim, tout sa. Kan sa fé sa la ? Sé sa. Apré domin ? Hein ? Alors, mesdames, messieurs, regardez, là, Eddy est en train de faire préparer, il a préparé une sauce. Il met au fond de, sur les œufs. Il met une sauce sur les œufs. Une sauce exprès, il a fait lui-même. Mé mi sa pa di azot tousa li la mèt dedan. Parske sé son sekré ali. Par rapor, i a tout le moun i fé a sa manièr son bol ranvèrsé. Sé ma konpri, hein. Hein, isi. Oui, mé apré, i ravaz, i di, oh, pa koman i fé. Ouais. É shakinn son manièr, hein. Ouais. Voilà, i ranpli, i mèt la sos o fon du bol, sur les œufs. Mé ali, kom li lavé restoran, li koné koman i fé, li. Dakor. Apré, sé pa tout le moun i fé parèy, hein. Zoli, tro zoli. La, lé fri, sa, la viann, kan li kui, la. Sé kèl viann ladan, la ? Pork. Hein ? Le pork. Pork. Mé zoli karay, hein, zoli wok, hein. Zoignon. Bon, i azout lé zoignon. Ou voi koman lé zoignon lé koupé, lé pa fin, lé pa gro, mé zis dégré. Li mèt dé shanpignon, ke li la koupé par morso, li la koupé sa. Fé shanpignon ladan, hein. Shanpignon, la bien kalité, hein. Shanpignon parfimé é shanpignon in pé tay mimi mèm. Shanpignon parfimé, sé shanpignon tay mimi. Tay mimi. Voilà. Tay mimi, tiens, on va. Lo fé in pé fèb. É lo fé in pé fèb ou pa fèb, mé sa ou fé. Sa i kont lo plis. I va azout ankor dé légim dedan. Mintnan, i va azout lé karot. Kanal Austral lé mazistral. Ah bon, Kanal Austral lé partou. Mintnan, i mèt lé shoushou. Eddy i mèt shoushou. Ah la la, lé zafèr. Alor, zot la vi, nou la déza mi lé shanpignon, zoignon, karot. La, i va mèt dé kourzèt. Légim ladan la. Ou mèt pa, é, lot koté, soté, ou fé koman ? Hein ? Ouais. Hein ? Hein ? Ouais, mé pa mèm sos. Dakor. É, soté, mé pa mèm sos ke soté. Ou fé ton bol ranvèrsé. Eddy o fourno. Eddy Hoareau o fourno. La, nou lé plin de kart, nou, hein. Dan lo koudmin, i voi bien dan lo koudmin shinoi, hein. Apré kourzèt, sé sa, mi, hein. Brèd. Hein ? Brèd dèrnié. Kèl brèd sa ? Brèd shoushou. Brèd shoushou, an dèrnié. Apré, hein ? Poivron osi. Poivron ? Poivron osi, sa ni. Il y aura des poivrons. Gayar, gayar légim. Bon. Lo fé lé fèb, mé li lé bon. Lé zoli. Sergi, ou gingn kui manzé, alor ? Mi ador. Hein ? Ou lé pa, é bin non, ou lé pi kuizinié, ou lé touzour. Non. Ou lé dan, ou fé dot zafèr. Sharpantié. Ou lé sharpantié. Kouvrèr. Kouvrèr, mé out pasion, sé la kuizine. Ouais. Lé moto. La pèsh osi, mi èm. Ou èm moto, la pèsh. Apré, ou èm fami. Fami. Ah bon. rajout poivron vèr. Poivron vèr, les amis. Zoli, hein ? Mé sé bon, hein ? Kanal Austral, lé mazistral, zot i koné. Big up Kanal Austral. Ah bon ? Bien trankil, Jean-Claude, pou èd amoin. Mé li pa Jean-Claude pou èd amoin. Voilà, sé pou tout sa ? Non, non. La, la, hein, tro. Néna tro, ouais. Apré, i atann le landomin tout la zourné, apré. La, li lès in tan de kuison par rapor pou lé, koman, pou lé légim. Apré, sa va rajout tout légim dedan. Zot va voir dovan zot zié mèm. Mintnan, li va mèt lé brèd. Brèd shoushine. Koman i di ? Shoushine, shoushine. Ah, koman i di ? Shoushine. Hein ? Shoushine. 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 Voilà. Brèd shoushine. In pé di brèd shinoi. Ouais, in pé di brèd shinoi. Alé, mélanz. I san bon, hein ? Lé gars, i san bon, lé zami, i san bon. Mèt dé ti pé, in ti pé dantèl dedan. Mèt dé ti soson dedan. I doi èt bon, hein ? Hein ? Sinon, lé zoli. Ma vi kan la koupé, mé toultan ma pa gingn lo tan filmé. Sé pa grav, mézami, hein, mé lé zafèr lé puisan, lé tro gayar. La, gingn in pé dan zafèr. Ah bon. Alor, i di touzour la mèm, mèm, dan lé grin mèm la. Ah, bah. Alor, la fé zafèr pou di in pé pou bann demoun nou koné. Bah, in ti big up tout lé kolèg de travay. Ouais. É bin, tout lé zami. Lé zami. É big up Kanal Austral. Bah, super sa. Big up Mani Charlotte. Ah bon. Li lé in ti pé timid, timid. Li koné pa moin, mé li koné èl, moin. Li koné èl. Oui. Mani Charlotte, la vi, tout demoun i koné aou, parske Mani Charlotte i koné tout. Ah, moin, mi koné èl. Ouais, tout pré mèm. Ah, Mani Charlotte, li di la fine vi aou de pré, hein. La fine koz avèk tout. Ah oui, li manz avèk tout. La fine manz avèk tout, alor. Bin, lé super sa. Sé de lalkol de ri. Koman i lé ? Lalkol de ri. I mèt in pé lalkol de ri dedan. Parfimé. Lalkol de ri parfimé. Ah, moin, mi fé in ti big up Christian Miguel Loup la-o, lé pa loin de nou, anlèr. In ti big up à Christian, Christian. Li vien manzé, shak foi li vien pa. Kisa ? Christian ? Christian, li vien manzé. Ouais, shak foi ou di Christian vien manzé, li vien pa, li, hein ? Ba, li lé okipé, ba, Christian Miguel Loup, la vi, invit aou, vien pa, hein ? Mi konpran ali. Ouais. Alor, in ti big up à Titi, avèk son madam. Koman i apèl ? Madam Lacasse. Titi Lacasse. Non, son madam, koman i apèl ? Son madam, koman i apèl ? La, ouais, bon, la, moin, sé Lisa Poster. Apré, in ti big up, é bin, tout demoun i koné isi, big up azot. Johnny Le Chat, bonjour, big up aou. La, li sos son légim, son bann zafèr, li sos sa bien. É li tourn. Rajout koi la ? In ti pé dolo ? Dolo la, in pé. Ouais, in ti pé dolo. In ti pé de sa. Mézami, zot lé pa anfas, zot lé pa koté, i san bon. I san bon. Wouhou ! Solman sa lé mor la, moin mi gingn pa manz sa, moin. Bon, talèr nou va gard la suit. Voilà, voilà, marmit de ri la arivé. Midi sot marmit de ri, mintnan. Li lé antrin tourn ankor son karay. Son bol lé pré. Zot la vi koman li instal fé. La, li mèt son légim dan le bol. Fé pa mizèr, hein. Hein ? Fé pa mizèr. Ouais. La, li pran le ri. É apré, tro pou lé moun sa ? Hein ? Ah, ben, i fo li manz bien. Ébin, é marmay i fini pa sa, sa ? La pa pou marmay, sa. Ouais. Gramoun. Lé zoli. Voilà koman li fé. Voilà le teknik. É anou la. Alor, zafèr. Bol ranvèrsé de Eddy. Eddy Waro. Voilà koman lé zoli. Ah bon, Eddy Waro lé tro zoli. An plis ke sa, li na son ti zafèr Kanal Austral, hein. Alé, alé. Sa pa ou la ? Voilà, voilà, zot la vi. É apré, koman ou sa fé la ? Ou sa fé la, ou sèl ? Ben la, ben la, sa pas a tab apré, sa. Sa pas a tab. Voilà, zot la vi le bol ranvèrsé de Eddy. É lavé in bol konmsa, zot la vi, la mèt de ri dedan, la mèt de la sos, la mèt sa dedan. Voilà. É apré ke li la fini mèt sa dan le bol, li la mi le ri. É kan la fini mèt le ri, fini tourné, li sort sa. Bol ranvèrsé. Tro zoli. I mank le rougay tomat. É i mank le rougay tomat, li lé déza su la tab laba. É proshin kou, nou fé in koumilien kamaron. Proshin kou, kosa ou fé ? Fé in ti koumilien o kamaron. Dakor, mèrsi bokou. Alé, alé, nou artrouv. Big up Kanal Austral. Mèrsi bokou, Eddy. Alé. Voilà, voilà.